Pira teh? Berapa? Kan jadi tiba di sini. Dua kali, dua kali.